Þorgeir Ólafsson einn af fáum sem hefur verið krýndur sigurvegari í einhverri deild þetta árið því uppsetadeildin já, einn af fáum deildum sem hefur verið kláruð til hamingju með sigurinn í henni, Þorgeir. Takk fyrir það. Byrjum kannski bara á því að spyrja, ég veit að það svolítið síðan að loka kvöldi fór fram, en hvernig leiði þegar að þú varst orðinn sigurvegari í uppsetadeildinni? Þetta var náttúrulega bara gríðarlega gaman, sko. Svona, já, mjög skemmtilegt. Varstu búin að, þegar þú byrjaðir í vetur í uppsetadeildinni, varstu búin að stefna sigur? Þetta stefnir maður náttúrulega alltaf á sigur, en þetta var ekkert eitthvað, maður var ekkert búin að undirbúa sig undir þetta, sko, en þetta var bara gríðlega gaman, sko. Hvað heldurðu að það verið sem að gerði það verkum á stórustu uppi sem sigurveri? Ég held bara virkilega vel hestaður. Já. Ja, það voru annað tvær meira sem skiluðu meira sem bara algjörlega, sko. Ég veit til þess að ég fylgdist nú með ykkur að þú varst með hrissu hérna frá Fellskoti sem að hétt Snild. Já. Sem að þú fórst á í allar greinar fyrir utan eina og hérna, hún skilaði þér heldur mörgum stigum. Já, bara gríða fjölhæf hrissa sem að bara algjör gæðingur. Sem að bara greinlega hendar í allt, sko. Allir hrissa sem þú fórst samt með í 12 og 4 gang og 5 gang. Og varst í úrslutum í öllum greinum eins og ég segi. Já. En svo var það síðasta kvöldið sem að voru tvær greinar og það var keft í tölti og skeiði og það var ekkit örugt en í skeiðinu síðan sigraru og augrunni frá Leirulæk og tryggir þeim þar með sigur. Og hvernig fagnaðir þetta kvöld? Það var svo sem ekkit eitthvað mikið fagn, sko. Þetta var bara, ég veit ekki hvað ég að segja, sko. Nei. Þetta var bara... Ekkit kappavínu? Nei, það var ekkit svolítið, sko. Það var bara... Þetta var bara virkilega gaman en það var ekkert gert neitt sérstakt, sko. Nei. En liðið sem þú varst í, hvernig gekk því og hverju voru með þér í liði? Við enduðum í fjórðasæti. Þau voru með mér Birgitta og hérna Sólón, Mortens, Daniel Larsson og Hans Þór. Ásættanlegur árangur hjá liðinu líka? Við ætlum nú að gera betur, sko. En þetta fór svona að það var bara reyna betur næst. Já. Þá svona lokum uppsetadeildin, er þetta ekki mikilvægt fyrir fólk sem starfar hér á svæðinu og hafa eitthvað til að stefna á? Jú, gríðarlega, sko. Þetta heldur mann á tánum og svona, lætur mann koma betur undirbúinn. Þetta er virkilega mikilvægt. Þorgeir, til hamingju með sigur í uppsetadeildinni og gangið þið vel að þú verir aftur þar næsta vetur. Takk fyrir.